Abamenyi b'Ekenyoro kiri bwago imeye chinsemo cia Ritembo bumachoge brabu nigo babwatu no muichano emaga y'umwana mukebe imyaka ibiri uyo ebatebekana umwana uyo nigo agwa endo ya machime na gusiri bugimo bwaye kubutko nigo bwachaki obutuki nigo bwachakiwe kubwatikana nega korekyo Wilbert Kobe nigatumanya Nime y'Ekenyoro kiari bwago tu ichuni Ritembo machoge asabanya Kenyoro benyorete asogokumia okonene magega y'omwana muke bw'emyaka ibiri asirete uguma bwaye asogoso imeyendo yabwata mache aichire Wilkista Kerubo no mutureti w'Ekenyoro tukolia igoro kiarengange chinsa saa 7 iga saa 6 igane chitage nkaigwa chikurate korwa epara ngamanya buna turange nera nigo andake chipikipiki chiakanire ose egari nkarangeria mukamo muruminto sogete gochapa kamoboli nkieki chikurate ngaichi arunde koru agantebi no mwana ogwa mache ime wogeto mochokoro bwobegi bwoge ekene nabona minyogete iko nkanyora abantu mbayichire ote abuna onde tayo orengaroro chinga ki umwana oyo asirete uguma bwaya senge nchokonyora bachire kwegeria asogokora chikonda lakini abanya no muchimbare ngo omochokoro oyo ninakoro gachiete konda sokoro yaye gachiete konda mama omwabo omwana oyo garo ibo mwiseke mama omwabo akale chinse chicheisiko Saudia ono ekero naiko ekene nkanyora omwana okoya no bekire nseiga kurengana nere okorra omwana oyo nigo agwete endo ime yabekira macha mange nabayigaikire ase ng'ombe yakaire gucha kunywa macha yo abekire yose no mutungie plastiki endo yabekira macha babo mwaba abegete endo eyo amache ng'ombe yarenge gucha kunywa omwana oyo okorra no agwete bono nkanyora bamurusirie endo elime obekire nse lakini ngo yanare nkabogoli omwana olya n'abantu bali barengo chichirani tukagenda nere bakogembo tukaline pigipigi omwana ole moyo koya tugaikogembo nyagitari abanyagitari bagacha batatu kanyora omwana nabwate liberera bakamunyegeriga bakamusungusi bakabeka amaguru chinseiga bakamusugumenda bagacha bakamubeka nse bakarangeria abanyagitari bande bakaba 6 arafu bagateba omwana okendire abanyanyimbo kurwa segeta seni kiamagena mbachete na guchaka obutuki bwabo magega yo kwereserwa na bali abogembo igoro yegetambukire ikyo tugacha tukagenda police tolikopi ogembo bagatotebia genda aige tokolikera machoge chacha bona genda station yeino ere magena ekagera tugacha tukagenda magena abasigari mbachete babere bagaka chibicha bagaka mutungi oli chibicha basi bakagenda bagateba naende nabo muranyore bantu bandi bagocha mura rusi mutungi oli yabo obutuki wene kiwemburianga omwana oyo nigo agwete ase ngoro yarenga ngabo yabwata mache ase arusetigwarro kabwate chingoma chintindi ekyanda kecherere togosira kwaye kurende umutureti nigo agokane nganiye kuburia enko igwete chingoma ng'omwana oyo ga andake ga gwete kisimema kamenya ko chakare kugali ya ngai kwa manyore getaye gose isiko mwangina kora abisiko ese ng'ombe kunywera amache mate iga orobonyansi igo amache naitegete iga makena tigarete mutungi oyi iboria abange bakweboria ndirianga endo yeiga bunenga naiga neite omwana w'emyaka 2 netwara amacha ikire nainde ninki endo yeiga etagwerete inse chinga ki omwana oyo yarenge kwerwania egerarenga asendo ime akwirwane kurwa samache ningo umuruseti asendo ime na kumobeka inse ine ningo otaratutebye kene igoro yo gusira ku omwana oyo ngori boteregetembe kurwa sensemo y'Ekenyoro kiribwago otu asensemo y'ichuni Ritembo umachoge bora gwe county ya Kisya Maritane Gilbert Kobe